Shonnan un bon tardi bosonan tur y un bon bini special na nos Minister di Enseñansa, Cultura, Ciencia y Deporte y tambe un bon bini na Señor Gibi Basilio cu ta fungi actualmente como Director interino di Cas di Cultura y tambe un bon bini na tur organisacionnan cu ta forma parti di Plataforma Sklabitut i Herensia di Sklabitut. Manera ku realisá nos di Plataforma Sklabitut i Herensia di Sklabitut ta un organisashon ku a keda fundá na yüli 2009 i e plataforma aki ta konsistí di ocho organisashon ku ta move riba tereno di kultura i historia. Pues, na Kòrsou tur organisashonnan ku ta aktivo ta forma parti di di e organisashon aki. Pa loke ta bay abolishon, konmemorashon di abolishon di promé di yüli 1863, asina ki ku pa hopi aña kaba paisnan ku tambe a konosé sklabitut ta konmemorá e fecha di abolishon. Konsiderando ku e fecha aki a kibra ku e sistema inhumano di opreshon i eksplotashon di hende dor di hende. Organisashonnan internashonal manera entre otro UNESCO ta rekonosé e importansha pa konmemorá abolishon di katibu i tur aña ta urgi paisnan ku a konosé sklabitut pa duna atenshon na e fecha históriko aki. Esaki konsiderando ku ta un kiebro drástiko di un sistema inhumano di esklabisashon di hende. E ta tambe un paso importante den proseso di emansipashon di pueblonan ku a biba pa siglos largu bou di sistema di sklabitut i komersio di katibu. Den nos situashon ta mas ku dos siglo, mas ku doshen aña nos mester a soportá e sistema ei. Ta p'esei nos tambe na Kòrsou mester pone atenshon na abolishon di sklabitut ku a tuma lugá riba promé di yüli 1863 den henter Reino Hulandes. No solamente pasobra e fecha aki a kibra ku sistema di sklabitut, Kaminda na Kòrsou so kasi 7000 katibu a haña nan libertat, pero e abolishon di 1863 tabata un paso firme den direkshon di emansipashon sosial di nos pueblo, un proseso ku te awe 2012 nos ta kaminando ketu bai. Otro aña lo kumpli 150 aña di abolishon di sklabitut. Nos di Plataforma ta di opinion ku mester konmemorá e fecha aki, es desir, 150 aña, otro aña 2013, pa motibu ku tur hende sa ku libertat i igualdat ta e balornan mas sagrado pa humanidat, i konsiderando tambe ku sklabitut a pone un stèmpel signifikante Te ainda ta pone un stèmpel signifikante riba nos komunidat riba diferente tereno. Konmemorashon di abolishon di sklabitut pues mester kontribuí pa nos fortifiká nos konsenshi nashonal komo pueblo pa traha na nos propio bienestar. Nos mester konmemorá e abolishon di sklabitut pa asina bira mas konsiente di nos derechinan humano. Tambe konmemorashon tin komo meta pa fortifiká nos kultura, engrandesiendo nos konfiansa i balor propio i lanta un sentido di union bou di nos pueblo. Ta birando tempu pa nos no konsiderá fechanan manera promé di yüli, Kaminda nos ta konmemorá abolishon di sklabitut, 2 di yüli, ku ta mañan ku Dios ke, Dia di Bandera, 17 di ougùstùs, ku ta Dia di Lucha pa Libertat, i 30 di mei, ku nos a kaba di konmemorá, komo fechanan isolá for di otro. Nos di Plataforma ta konsiderá si nos wak e fechanan isolá, lo ta un fayo grandi histórikamente mirá i lo ta momentunan pèrdí pa sigui traha riba emansipashon di nos pueblo. Tur e fechanan aki ku mi a kaba di menshoná ta. Ta fechanan ku a marka pouta den e proseso largu di pueblo di Kòrsou i nos komunidat pa yega na un emansipashon total a lo largu. Nos di Plataforma Sklabitut i Herensia di Sklabitut, konmemorando promé di yüli 2006 ta spera di por sigui duna un aporte fuerte konmemorando mas fecha di importansia históriko pa di fal forma fomentá mas konsiente konsiensia históriko bou di nos pueblo ku nos ta karesiendo hopi di dje. Un pueblo ku no konosé i no ta aseptá su propio historia no ta bai logra riba e kaminda largu pa emansipá su mes. Danki pa boso atencion y feliz atardi. Feliz dia di emancipacion y pa mañan cu Dios ke feliz dia di bandera. Mi ta sigui rapidamente pa pasa palabra na nos Minister di Enseñansa, Siensa, Cultura y Deporte, señor Carlos Monk. Ricibié cu un aplauso pa. Un felis felis atardi. Mi ta mira un sala constantemente cu nos tin e programanan aki, practicamente bo bisa cu mi ta mira mesun cara, mesun almanan, mesun ser, mesun personanan. Esaki ta demostrá konstansia naturalmente kontinuo i konsistente di sierto di nos ku ta kere den e proseso aki di lucha. Señor Ansano, señora Shan Henriquez, señor Kirindongo, señor Basilio, masha masha danki pa bosan lucha kontinuo ku ta kere den e proseso aki. Mi ta kere nos mester di nan. So ta asina aki bo ta gana un lucha, no? Ku kontinuidat, konsistensia i disiplina. No tin ni otro un forma. Anto awe ta un dia ku naturalmente ta un dia pa korigí mi palabra, selebrá, konmemorá. Den e dos palabranan ei nos tin ku buska esun mas adekuá. Dikon? Bo sabe tin un di e fechanan históriko ku nos tin ku honra e lucha di generashonnan hint'é. Honra esnan ku a mantené nan dignidat na haltu i ku a muri komo hòmber liber na lugá di biba komo katibu òf komo propiedat di hende. I hopi bia nos ta lesa den historia skibí, naturalmente hopi bia skibí tambe dor di e kolonisadó òf e élite eksistente, e klase dominante, ku e abolishon di sklabitut tabata un gesto di bondat dor di Hulanda na nos poblashon. Esaki naturalmente nos por konsider'é komo un blasfemia i un sakilegio ku nos mester koregí pa e generashonnan presente i e generashonnan futuro sa e berdadero historia di nos pueblo, pa nan sa e barbaridat, e salvahismo, e atrosidatnan kometé kontra nos antepasadonan dor di e klase eksistente di akel entonces. E historia skibí aki ta duna nos di konosé ku Hulanda ta e lastu imperio ku a abolí sklabitut riba su kolonianan. Inglatera ku Fransia tabata promé ku nan i despues di un dékada, despues di diesinku òf 20 aña, Hulanda a abolí e sklabitut riba su kolonianan. I e pregunta ta, pakiko? Dikon esaki ta asina? I ora bo wak den e historiadónan, den sierto investigashonnan ku wòrdu hasí, e ta simplemente pasobra e klase dominante di akel entonces mester a prepará un senario pa sigui di un of otro forma ku e eksplotashon humano. Nan a kumpra tempu pa prepará e senario pa sigui ku e eksplotashon di nos poblashon. Na di promé lugá mester a yega na un rekompensa ekonómiko pa e shonnan ku mester a liberá e katibunan. Ta tin negoshashonnan. Kuantu un katibu lo bai kosta òf kuantu lo ta e pèrdida di e shon na momentu ku liberá e katibunan? Na Surnam, nan mester a paga 300 florin pa kabes, na Antias Hulandes 200 florin i na San Sint Maarten shen florin pa kabes. Finansiamentu pa kabes igual na nos BNV stelsel awendia ku nos ta finansiá nos skolnan pa kabes. Sin tene kuenta ku e peso sosial, sin tene kuenta ku e nesesidatnan di nos poblashon. I e korona hulandes a yega na akuerdonan ekonómiko pa rekompensá e supuesto pèrdida di e doñonan di katibu. I esaki ta duna bo di konosé ku e abolishon di sklabitut ta tin nada di aber práktikamente ku e libertat ku bo ta rekonosé libertat di e ser humano. E ta tin di aber ku e koyuntura geopolítiko di akel entonces ku imperionan manera Inglatera, Fransia a hasiele, naturalmente pa pasifiká e poblashon tambe, pero mas promé ta tin un negosiashon ekonómiko pa kompensá esnan ku a sklavisá. Pero esnan ku tabata katibu hamas i nunka a wòrdu rekonosé i tampoko a wòrdu kompensá ekonómikamente. I na di dos lugá, dus na promé lugá mester a yega na un rekompensa i na di dos lugá mester a krea un struktura di un imposishon kultural kolonial hulandes. Mester a krea struktura kon i den ki forma por a sigui ku eksplotashon humano i kon por a rekolonisá kulturalmente e katibunan di un forma pasífiko. I dor di abolishon di sklabitut, naturalmente mester a buska otro formanan di dominashon. Ekonómikamente a sigui ku eksplotashon humano dor ku e medionan di produkshon ekonómiko a sigui den man di e élite, di e klase dominante. Asina e katibu ku ta liber mester a bai traha bèk serka nan eks doñonan. Pa bo sobreviví bo mester tin rekursonan ekonómiko, rekursonan ekonómiko di produkshon. A hasi hòmber liber, pero a kita su medio pa sobreviví. I e mester a bai bèk si e keshonnan. Ta p'esei ta importante tambe awendia pa nos sosialisá nos rekursonan ekonómiko. Pasobra na momentu ku nan ta den un man di élite, naturalmente i nan bo ta haña eksplotashon di trahadó, eksplotashon humano. I asina eksplotashon di e trahadó liber asalariado a kuminsá. Na momento di abolishon, kaminda e katibunan a bira liber, pero no liber ekonómikamente, a kuminsá eksplotashon di e trahadó asalariado. Doshen i piko aña pasá. Nada nobo awendia. I kulturalmente a usa den e periodo aki tambe religion komo un forma di pasifikashon masivo i a traha dirigí pa medio di esaki di e religion akinan sakando for di konteksto spiritualidat ku ta bon si òf no, pero religion komo doktrina, komo dògma a hasi esaki un medio pa implementá imposishon kultural. I no ta kasualidat ku hopi di e iglesianan, tèmpelnan a wòrdu konstruí despues di abolishon di sklabitut. Tambe a tuma a duna religion e potestad di outoridat pa kuminsá ku un skema, un sistema di edukashon konforme e modelo kolonisadó, e modelo kolonial. A liberá katibunan, no por a mantené nan mes nan mas ku forsa físiko un kaminda i mester a pasifiká nan di un forma kultural. Mester a pasifiká nan pa nan no rebeldiá, mester a pasifiká nan alma, mester a desapropiá nan for di nan rebeldia, i aki nan religion a forma un parti struktural den e sistema aki. I asina e klase dominante a sa di imponé nan ideologia durante siglonan, i ku nos por bisa ku éksito, ya ku hopi di nos kompatriotanan ta mira e kolonisadó e kolonisadó komo nan salbador. Komo esun ku a humanisá nan. E imposishon kultural ta deformá nos historia naturalmente. E imposishon kultural ta krea un laguna mental, un bashí mental. E ta remplasá bo memoria históriko, henter bo historia, di un forma sistemátiko ku ta transendé tambe den próksimo generashonnan. Práktikamente tin un rekodifikashon genétiko, bo por bisa. Generashon tras tres generashon, imposishon kultural aki ta remplasá henter bo bo memoria históriko. I den un forma sutil pero violento, e imposishon kultural a sa di imponé étika, normanan i balor kolonial. I asina a despersonalisá nos hendenan for di nan propio normanan. A kuminsá un proseso di deshumanisashon i a implantá den e supkonsiente di nos pueblo Ku ta e kolonisadó a humanisá nos. A desprendé e étika, normanan i balor di esnan ku a bira liber i a implantá otro normanan, étikanan i balor di esnan ku a kolonisá nos. I asina ki a krea i konstruí un konsenshi kolektivo di inferioridat. E rasa ku a kolonisá bo ta sigui e rasa superior, pasobra ta su normanan i étika i balor ta konta den e komunidat eksistente. E sistema ekonómiko, manera mi ta bisa semper, semper tin su étika, semper tin su normanan, semper tin su balornan. I e sistema ekonómiko di sklabitut ta tin su étika i su balor, su propio normanan, i e sistema di eksplotashon despues. Kaminda sigui eksplotá nos pueblo, nos hendenan tambe ta tin su propio normanan i su propio étika i asina aki práktikamente a legitimá eksplotashon di trahadó, eksplotashon di nos pueblo. I e elemento kolonial a sigui otro elemento pa por a pasifiká i pa por a naturalmente kulturalisá di nobo, rekolonisá di nobo nos hendenan, ta lokual ku nos ta. Nos konosé ku semper ta tei dividí i reina, un elemento ku semper ta tei asta den tempunan di sklabitut. E elemento aki a sigui i a sigui i el a wòrdu implantá dor di krea klasenan sosial ekonómiko, naturalmente dor di krea asta usa e propio religion pa hasi esaki. Asta bo por bisa awendia tambe tin e divishon aki tambe tin asta intelektualismo den dje. Dividí i reina den nos sosiedat, imposishon kultural i tambe e klase ekonómiko nobo ku a drenta. I ta p'esei promé di yüli ta un punto di reflekshon den nos historia, pero mas ainda un momento pa nos analisá ku profundidat i sentimentu humano. Bo por desprendé awe e reflekshon ku pashon, ku amor pa bo pueblo, bo por desprendé esaki for di un sentimentu humano. Nos tin ku usa awe pa reflekshoná nos relashon ku e poder kolonial ekonómiko. Si no, lo no tin sentido pa nos selebrá e dia djawe. E ta e momentu pa nos analisá si den relashon eksistente tin elementonan di sklabitut, tin elementonan ainda di eksplotashon humano, ku nos di un forma a sa di aseptá, pero mas ainda ta apoyá i ta sostené di un forma pasífiko i te ku asta ta promové esaki, te ku asta ta promové i legitimá esaki. Eksplotashon, manera mi ta bisa semper, di trahadó awendia ta wòrdu legitimá dor di fleksibilisashon di labor, labornan kòrtiku, kontratonan kòrtiku, ku nos hendenan ta traha di djaluna te djadumingu. Nos ta legitimá, nos ta promové, nos ta sostené, nos asta nos mes ta hasi uso di oportunidatnan aki. Yahweh ta un dia pa nos en bèrdat reflekshoná riba e prosesonan aki, reflekshoná en bèrdat ku ta simplemente un konmemorashon òf ta simplemente bolbe reimpulsá e lucha pa nos yega na nos libertat, bolbe reimpulsá e lucha pa nos yega en bèrdat na e soberania ekonómiko, na e soberania di nos hendenan. Pa nos en bèrdat por usa e momento aki pa nos sinti nos mes komo parti di e historia, komo parti di e legado di esnan ku a muri en bèrdat, muri en bèrdat, entregá nan bida pa e proseso di emansipashon aki, pa e proseso di independensia. Pasobra e proseso di emansipashon mester por yega na e proseso final di independensia i e lucha hamas lo no kaba. Nos sa ku den region tin paisnan ku tin doshen aña di independensia i nan ta bisa la lucha sigue por la independencia. Pasobra eksplotashon humano dor di kapital, dor di elite ekonómiko ta sigui. Dus e proseso no ta kaba, e proseso ta un proseso kontinuo. I awe nos en bèrdat tin ku putra nos mes ku si nos ta kla pa sigui ku e lucha aki, ku si nos ta kla en bèrdat pa lanta nos bandera, mañana ta di bandera kontra eksplotashon ekonómiko ku tin nos pueblo awe, kontra eksplotashon di élitenan, kontra imposishon kultural. Den nos sistema di edukashon ku ta di años tin un struktura kolonial den dje, yawe ta un dia en bèrdat pa nos reflekshoná i pa nos huntu den kolektivo en bèrdat pa hasi e soño di esnan ku a muri pa nos libertat, un Kòrsou liber, un pueblo liber. Danki. Danki Señor Monk pa e palabranan elocuente y danki tambe pa e presencia cu pa nos di plataforma ta un forma di sosten pa nos trabou. Mi ta sigui rapidamente for di awe prome di juni 2012. Plataforma Sklabitut i Herensia di Sklabitut ta kuminsá ku un kampaña yamá di Abolishon pa Emansipashon. Pa duna un splikashon tokante di e kampaña aki, mi ke yama dilanti e siguiente miembronan di Plataforma Sklabitut i Herensia di Sklabitut, ku ta señora Dòkter Andres Jean Henriquez i señor Stanley Kirindongo. Señor Henriquez ta diseñador di e museo na Landhuis Kenepa y actualmente tambe ta coordinador di esaki, Museo Tula. Señor Stanley Kirindongo ta un docente pensionado y ta trahando como boluntario na Fundacion Voz di Hubentud. Señor Kirindongo ta miembro di Plataforma Bèrdat Históriko i aktualmente tambe e ta miembro di direktiva di Fundashon Museo Tula. Ku boso, señor Dòkter Anders Jean Henriquez i señor Stanley Kirindongo. Risibí nan ku un aplouso. Minister, Direktor. Tur presente, danki pa boso presencia. Nos presentacion yama di abolicion pa emancipacion. Dicon nos a yam'e asina? Paso e momento cu a aboli sclavitud ainda nos no a logra emancipacion. De facto te ainda nos no a logra emancipacion. Y ta tocante di esey nos presentacion ta. Ta asina aki ku na diesocho seis tres formalmente a abolí sklabitut. Ku otro palabra, a sali di un situashon pa un otro situashon. I hendenan a bira formalmente hende liber. Pero loke nos lo trese dilanti pa boso ku nan no a bira absolutamente liber, pasobra e bida a keda mará na hopi regla. Kiko tabata e kousanan prinsipal òf e tres kousanan un ròl na e abolishon di sklabitut aki? E kousa mayor tabata ta ku for di momentu ku sklabisá hende, hende ta buska un manera pa liberá su mes. Hende ta resistí, anto e resistensia ei ku ta keda kontinuamente na un dado momentu ta zag e pianan bou di e struktura i e yori e struktura ta bira opsoleto. A bia seka ku e snan sklavisá a haña tambe yudansa di abolishonistanan den Europa, no solamente esnan di élite pero tambe pueblo di e diferente paisnan den Europa, en partikular na Inglatera. Otro kousa ku hunga un ròl ta naturalmente tambe teknologia moderno. I e teknologia moderno aki ta bisa ku ta mas mihó bo paga un hende dunele un tiki sèn, anto bo no ta na mará na tur e otro aspektonan ku bo ta mará na dje, ku bo mester sòru pa su kuminda, Binticuater ora bo e mester ta bou di bo regla, anto mientras tanto si bo dunele un chipi chipi, anto e mes wak con e ta sigui biba. Esey ta sali mucho mas miho y den cuadro di e sistema nobo cu ta bay bini di industria moderno. E otro aspecto cu a hunga un rol tambe ta e parti di kibramento di comercio di sclavitud. Bueno, esunnan ku tabata den Europa tabata pro pa abolishon di sklabitut, e grupo akinan a pensa ku mas mihó bo kuminsá ku un fase di abolishon di sklabitut, di komersio di sklabitut, pa despues bo bai na na abolishon di sklabitut. Anto e sistema ei den nan tabata, ku asina nan ta propag'é anto, ku ora bo abolí e komersio di sklabitut, anto e ora e situashon di esnan sklavisá den e pais lo bira ménos òf ménos severo. Asina nan ta propagá e situashon aki. Naturalmente, esnan ku tabata sklavisá nunka no a kere den e sistema aki i semper a bai mesora pa abolishon di sklabitut mes. Na e promé pais ku ta kuminsá ku abolishon di komersio di sklabitut ta Inglatera i loke Inglatera ta hasi e ta bisa pasobra e pueblo a priñ'é pa e yega na abolishon di komersio di sklabitut, e ora e ta e ke obligá e otro paisnan tambe pa siguié, esta pa baha e konkurensia grandi ku lo tin di otro paisnan. Loke ta sosodé e ora ku Hulanda den e proseso pa yega na abolishon di sklabitut ta bini na un periodo di dies aña di preparashon pa yega na abolishon di sklabitut. Anto nan ta instalá loke nan ta yama un staatscommissie ku ta kuminsá for di 1853. I den e periodo aki di dies aña nan ta keda wak en partikular kiko a sosodé riba den e kolonianan di Inglatera i Franses i Dinamarka pa nan wak kiko ta e kosnan ku nan mester siña di e proseso ei pa loke nan tin ku bai hasi den nan kolonia hulandes. Por otro size. Kiko tabata e puntonan importante di ku a ser diskutí? Na promé lugá e kompensashon, e altura di e kompensashon i i den e kompensashon aki niun momento no ta na diskushon ku e kompensashon lo por ta pa esnan sklavisá. E kompensa e diskushon total over di e kompensashon ta solamente pa esnan ku ta e doño di esnan sklavisá. Anto un otro aspekto hopi importante den esei, komo ta sòru ku e hende ku a bira hende liber, komo ta mansele di tal manera ku e no ta keda bira un estorbo pa bo. Anto einan ta bini e ròl di iglesia, ta bira sumamente importante. Ta iglesia, ta rònt di iglesia bo ta haña e barionan mester wòrdu mester wòrdu krea. Ke men, pa bo haña Esnan ku por haña un pida tera, paso hopi no ta hañ'é, pero esnan ku por haña un pida tera, esei mester sosodé rònt di iglesia, pa iglesia, rònt di misa, pa asina por wak bon kla kiko ta sosodé bou di esnan liber. Pon e otro slides. Tambe naturalmente ta hopi importante pa bo mantené un forsa militar pa si akaso esnan ku a bira hende liber bay rebeliá. I ora bo ta haña promé di yüli 1863 e lei di abolishon den e kolonianan hulandes i esei ke men tantu e islanan hulandes komo Sürnam. E doño di esnan sklavisá ta haña un kompensashon i e lei ta bisa ku nan ta haña pa persona 200 florin. Tabata tin momentu ku tabata mas haltu den di negoshashon, 250, i pero al fin i al kabo e ta bira 200 florin. Anto pa esunnan ku ya kaba a haña un manumisio, esta un karta di libertat, esaki ta bira 30 florin. Esnan ku a sufri e yugo di sklabitut no a haña nada. Mi por bai bèk un ratu pa mi bisa boso kuantu total e gastu e loke nan a paga? Mi kier sa ta òf ta di despues. No, i ora el a sigui despues. Guarda mi wak. Dale otro. Dale otro. Sigui. No, paso mi sa ku bo a pone. Sigui un ratu. Sigui. No, no, bai abou. Bai gewoon dilanti. No. Sigui. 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 Sí. Ok, sigui. Ok, akinan ta e kantidat di sèn. Ke men e ora ei, e total ku nan a paga na Kòrsou ta un mion 336 800 florin i e total na e islanan a bira un mion 824 200 florin sin Sint Maarten. Pasobra Sint Maarten dor di e problema di ku na 1848 esnan sklavisá a deklará nan mes liber, anto bo ta haña ku despues e doñonan di Sint Maarten ta haña 100 florin pa kada persona sklavisá i esei no ta den e sèn aki. Nos por sigui? Kiko ta sosodé? Bo ta haña ku manera nos a bisa, abolishon no ta emansipashon. Abolishon ta un kos legal ku a sosodé i emansipashon ta un proseso kultural, polítiko, sosial, ekonómiko i loke ta hopi kla na 1863 ku gobièrnu hulandes ke ta esun ku ta bou di su guia tur kambio mester tuma lugá. Kiko ta nos ta haña riba tereno ekonómiko? Nos ta haña sierto reglanan. Un di e reglanan ta e regla di paga tera. Esei ke men ku bo ta haña e posibilidat di keda riba tera di shon, pero bo mester traha un kantidat di dia por nada pa shon. Tin mas ku esei, pero en todo kaso esei ta mínimo. E di dos aspekto ta si bo ke hür o pida tereno di gobièrnu, gobièrnu mester puntra promé na doñonan di terenonan grandi si bo por haña un pida tereno serka ei. Anto nos tin hopi dokumento kaminda esei ta wòrdu prohibí pasobra doñonan ta tin muchu miedu ku e persona chikitu ku establesé banda di su tereno ku e por ta un konkurente pa doño. Ke ben esei no ta sosodé. Mi por haña otro slide? Tambe ta asina aki ku gobièrnu ta instalá un lei ku yama Tegenzwerverij en Lediggang. Ki esaki ke men? Ku si e topa bo anto bo no ta trahando, e por kue bo anto laga bo hasi trabou forsoso. Entre otro nan por manda bo Boneiru pa e yore bo traha den e saliñanan di salu. Esei ku lei den man. Un otro lei tabatin ta e lei di showers. Kòrsou ta un pais ku en partikular komersio tabata asina importante ke men mará na un strafboekje ku bo ta haña, bo ta haña tambe un karnet ku bo un un kos ku bo mester kana kuné i si nan topa bo ku bo no ta trahando tambe e strafboekje ta bin konta ku bo. Anto e kos aki nan a implementá tambe riba esunnan ku ta traha den wama etc. Ta asina ku e districtmeester ta hopi bia tabata kaba den tempu di sklabitut hopi bia un doño di plantashi, awoki e ta haña tambe e lei di polis ke ta na kabes di polis. Mi tin ku bisa na 1871 nan ta kambia e sistema di districtmeester pone atrobe den man di e doño di plantashi. Nos por sigui? Ta asina ki ku riba diferente tereno nos ta weta ku tin un control rigido riba hende. Nos a mustr'el awor riba tereno economico, riba tereno religioso, m'a bisa boso caba barionan pa forma bario, rol di iglesia ta sumamente importante. Riba. tereno sosial nos ta weta un sosiedat ku ta segmentá, esei ke men ku bo posishon ta wòrdu determiná no solamente basá riba sèn, pero tambe riba tereno di koló i tambe ta hunga un ròl hopi importante. E otro? Si? Si. E delaster, mi por haña sklabitut mental naturalmente ta hunga un ròl tambe hopi importante. Nos tin awor aki 149 ku aña ku nos a abolí sklabitut. Nos a konosé mas ku dos siglo di sklabitut. Esei ke men ku el a keda sintá den nos mente. Anto ta hopi Esfuerso mester tin pa nos por emansipá nos bes. E mentalidat di sklabitut òf loke hopi buki a wòrdu skibí ku nan ta yama post traumatic slave syndrome ta hasi ku nos mes ta bai kontra di nos mes. Nos outoestima ta bou, nos tin falta di vishon, anto nos tin falta di konfiansa den nos mes. Anto por ultimo, naturalmente, tin e parti ku nos a keda un pais kolonisá. Stanley ta sigui. Shona tur, bon tardi. Abolishon no ta emansipashon. Emansipashon, ora nos ta papia di emansipashon nos ta papia di un proseso largu ku un pueblo ta kana pa realisá su libertat. Awor abolishon ta un paso den e proseso ei. E momentu di abolishon di sklabitut, esnan ku a bira hende liber no a logra nan emansipashon. E persona sklavisá a keda un persona mará na diferente tipo di regla, ounke e tabata ofishalmente hende liber. Pero e tabata mará reglanan, e tabata mará na e doño di tera, doño di plantashi ku tabata imponé su regla i e gobièrnu kolonal riba dje. Ya. Kiko ke men emansipashon? Ora nos ta papia di emansipashon, nos ta papia di e proseso kaminda hende ta krea espasio pa e ta liber. Ku otro palabra, un hende ta krea espasio pa e sali di e situashon kaminda e ta ekskluí pa krea un proseso i un situashon kaminda e ta inkluí. I un proseso kaminda bo no ta konta pa un proseso kaminda bo tambe ta parti di loke ta pasa i e bienestar di komunidat. Emansipashon ta tambe proseso di transformashon. Emansipashon ta nifiká kambio interno, pasobra e hende emansipá e ke ta liber, e no ke keda mará na e kadenanan ku ta strob'é realisá su mes komo hende. Un hende emansipá e ta un hende demokrátiko i alabes e ta un siudadano aktivo. Kiko nos ke men ku un siudadano aktivo? Ta un persona ku ta konsiente di su derechinan, pero tambe di su responsabilidatnan. E ta un persona ku konosé strukturanan di partisipashon, pero no konosé so, pero e ta partisipá aktivamente den nan. Ke men nunka un hende aktivo un por ten un hende ku ta sinta na banda mira kosnan sosodé. E ta parti di e desaroyo. E ta un persona ku ta dirigí su mes riba hustisia. E ta konsiente di derechinan kolektivo i un nivel haltu di responsabilidat tantu kolektivo riba tereno polítiko i sosial. Ora nos wak den historia di nos pais, Kòrsou a konosé hopi lucha pa logra emansipashon. Den e proseso di lucha di emansipashon, nos por distinguí dos forma, lucha di rosea largu i markanan históriko. Kiko mi ke men ku lucha di rosea largu? Ta tur e luchanan ku ta tuma. Tempu largu, dékadanan, asta mas ku siglo, kaminda bo ta mira kambionan chikí ta tuma lugá, pero tin kambio. Ora nos ta papia di markanan históriko, nos ta referí mas na susesonan den nos historia, di durashon di un periodo mas kòrtiku ku tabatin impakto direkto riba nos sosiedat i nos historia. Pa duna algun ehèmpel di lucha di rosea largu, esaki ta algun ehèmpel por komplet'é. Resistensha pasivo kontra sklabitut. Nos tur sa, durante henter periodo di sklabitut, nos hendenan sklavisá a hiba tantu forma di resistensia pasivo komo aktivo. Den su pasivo tabatin formanan di, manera nan ta bisa, taha palu, traha poko poko, hunga kèns, ya, gaya malu, tur eseinan ta formanan di pasivo ku bo ta haña durante henter epoka di sklabitut. Lucha pa reconocimento di nos idioma materno, un lucha largo cu ainda nos tin cu sigui hiba, pasobra te ainda nos papiamento no tin e posicion, e lugar den scol cu e merece. Lucha pa reconocimento di nos heroenan di diesshete 95 cu tula na cabes. Tambe e lucha aki, lucha pa libertat humano, p'e derecho mas fundamental, ainda no a drenta nos skolnan manera e mester ta. Lucha pa derechonan laboral, ultimo tempu nos tur ta tende inhustisia ku ku uitzendbureaunan ta kometé kontra trahadónan, un lucha kontinuo i largu pa derechonan laboral. Lucha pa igualdat di afro-kurasoleño, lucha pa derechi di hende muhé, lucha pa mantenshon di nos tambú i otro ekspreshonnan kultural propio di nos, lucha pa mantené nos herensia religioso afrikano, lucha pa independensha, tur esakinan ta ehèmpelnan di lucha di rosea largu ku tabatin i hopi di nan ta kontinuando. Ora nos ta papia di markanan históriko, nos ta referí akinan na sierto susesonan den nos historia ku bo por bisa hasi impakto. Anto, mi a kue algun di nan ku sigur ta esunnan mas importante. Si nos bai bek den rebelion di 1750 na Hato, un rebelion, un lantamentu di esnan sklavisá, ku hopi bia nos no ta papia di dje, òf nos ta papia sufisiente di dje, Pero e tabata hopi importante pasobra e momento ei na 1750 nan a lanta kontra e sistema di sklabitut i den e lantamentu ei no menos ku 39 di nan, 39 hòmber i muhé, 25 hòmber, 14 hende muhé, a wòrdu ehekutá, nan a mata nan, sin konta esnan ku a muri den bataya. Sin konta esnan ku a bula fo'i baranka bula na laman, pasobra nan no kier a biba mas ku kadena na nan man i pia. I nos por bisa sin mas ku e rebelion di 1750 a keda den memoria kolektivo di nos hendenan sklavisá, anto ku a kondusí despues un di e faktornan ku a yuda pa yega na e rebelion grandi ku Tula a enkabesá na 1795. Kaminda prinsipionan ku awor aki Nashonnan Uní ta rekonosé di e derecho fundamental di tur hende riba libertat i igualdat, Tula a papia esei kaba na 1795. Ya. Ora el a bisa Pastor Scheen, Nos tur un binde mesa Adam ku Eva, kiko malu mi hasi di liberá 22 di mi rumannan ku ta inhustamente será den kashòt? Shon Pastor, nos ke no ke hasi nuende daño, pero nos ke nos libertat. Ta palabranan ku e lider grandi ki a ekspresá. Nos tin e wèlga den haf di 1922 ku Félix Chacuto na kabes, un marka históriko den muchu tiki konosí den serka nos pueblo. Kaminda trahadónan di haf a hiba un wèlga di mas ku tres luna largu. Nan a demostrá perseveransia, determinashon. Mas ku tres luna nan tabatin wèlga ku sosten di hende muhé i kaminda na final di e lucha akí òf durante di e lucha akí a lanta a lanta den durante e lucha a lanta e loke nan ta yama Liga di Trahadónan di Haf. Ku despues a bira Liga San Telmo, anto einan a pone e base pa loke awor, awendia nos tin sin konta komo sindikalismo. E lucha di 30 di mei 69, lucha pa hustisia sosial, derechi laboral, lucha pa rekonosementu di e afro-kurasoleño. Lucha pa logra derechi general di voto i outonomia, enkabesá pa Dòktor Da Costa Gomez, manera nos sa 1948 e derechi di voto general a drenta na vigor, 1954 outonomia, statut. Anto mas resien e lucha pa mantené outominia. Mi ta papia di resien, di último añanan, kaminda plannan pa kibra e outonomia di un banda, pero di otro banda un pueblo, un parti tòg grandi di pueblo ku a lanta pa mustra ku nan ke mantené outonomia. I nos por yama e lucha South-Volcari, pero e ta un lucha importante kaminda pueblo a demostrá hepa nos tin konsenshi ku e outonomia ei no mester mishi kuné. Esakinan ta algun markanan históriko ku ta hopi importante pa nos para ketu na dje, pa nos por sa, ei, tabatin momentunan ku nos pueblo a bisa, hey, ta basta awor, anto el a para pa su derechi. Anto pone pa nos Futuro generashonnan por sigui den e lucha di emansipashon. E lucha di emansipashon ta un proseso largu, e ta un lucha ku kaminda tin hopi trabou pa logra kibra tur e diferente tipo di diskriminashon den nos pais, diskriminashon basá riba koló, di sierto grupo étniko, diskriminashon di klase, di género, opreshon riba tereno di labor. Tin hopi hende ainda ku den nos sosiedat ta marginalisá. Te ainda e partisipacion polítiko di nos pueblo ta mas formal ku e ta de fakto. Nos ta bai elekshon, nos ta vota, pero nos tin partisipashon real den desishonnan ku gobernantenan ta tuma? Mayoria di nos no tin akseso real na poder polítiko. Pues, tin desigualdat riba hopi tereno. Mi keda trese sierto faktor pa yuda un hende emansipá su mes. Unu, konosé bo historia i bo kultura. Konosé bo derechinan humano. Konosé bo talentonan, bo abilidatnan. Siña balorá bo mes i stima bo mes. Kibra ku sklabitut mental. Bo no ta loke nan ta bisa bo ta. Bo ta loke abo ke pa bo ta. Komuniká ku otro di manera ku nos por forma un ret, un aliansa pa yuda otro. Siña dil ku konfliktonan. Sa kon e mundu djafó ta operá i pa nos por disidí unda nos ta pará. Anto mi kier a terminá ku palabranan di e gran luchadó pa libertat Nelson Mandela ku a bisa, For to be free is not merely to cast off one's chains, but to live in a way that respects and enhances the freedom of others. Pa bo ta liber no ta solamente deshasí di kadenanan, pero pa biba na un manera ku ta mustra rèspèt i ku ta engrandesé libertat di otronan. Si nos ta papia di emansipashon real, ta riba e kaminda ei nos tin ku sigui. Danki, Shona. Danki, señora Henriquez i señor Quiritongo pa boso presentashon. Mi ke sigui ku e siguiente parti di e programa. Awor nos ta bai haña un presentashon teatral di Grupo Cara ku tin un produkshon speshal pa e dia di awe ku nos ta konmemorá 149 aña abolishon sklabitut den Reino Hulandes. Mi ke yama dilanti Grupo Cara. Un aplauso pa nan. Bon tardi. Nos ta di Grupo Cara y awe nos tambe, mescos cu hopi, mescos cu bosnan, nos ta conmemora 149 aña cu nos of cu catibunan a ser libera oficialmente. Nos por a scoge pa bolbe presenta un obra caminda catibunan ta grita Libertad! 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 Pero awe nos a scoge otro. Cu teater bo tin e oportunidad di por bay bek y crea. Cu teater bo por usa fantasia. Cu teater bo por usa imaginacion. Awe nos tin presenta e otro banda dje medaya. Kon boso ta kere esnan kapitalista dje temp'ei, e doñonan di katibu, lo tabata reakshonando n'e momentu ku nan di, Ey, nan ta e hasi e katibunan liber. Ey, kuantu bo tin? E-e, abo si tin un gran pèrdida. Shen katibu, ta hopi plaka bo tin pèrdè. Ban wak kon nan a reakshoná 149 aña atras. Ku bosnan aplouso, inisio dje obra. Te kiko ka? Ki falta bo? Mi no por imaginá mi ku ku e katibunan ta bira liber, e liberashon ku nan ta buska mi no por imaginá mi. Ah! Esei ta sumamente disgustoso. Wak, mi, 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 mi ta kompartí ku bosnan ta nos tur tin un preokupashon. Lógikamente ku, wak, bo ta invertí den algun animal, sorry, bo ta invertí den algun kriatura i bo ta verwagt di saka bèk lokual bo a hinka den. Anto, no ta nesesario nos ta komprondé ku ku bo ta un tiki emoshoná, pero nos tur ta bibando ku e momentunan doloroso aki pasobra tur kos ta mustra ku no tin moda di hasi. Pero wak, mucho apenas mi tabata na un tiki sèn pa e por kumpra bestianan. Katibu, katibu. Uf, sorry. Katibu! Anto awor nan ta buska libertat? No por! Ape mi keda rico, mi ke bira komo! Sí, pero bo mester comprende, señora K, señora K, bo mester comprende cu nos no tin hopi di bisa pasobra ya e decisionnan ey a worde tuma, Inglatera a tuma su decision, e parti Frances na Sint Maarten e cos aki ta un desgracia, ya nos no por haci nada. Mi no sa ken a manda nan. Tende, boso ta bezig ta wak, no? E kos aki mitar bashí. Wak e glas mitar yen, no mitar bashí. Oké. Wak, e ta simpel. Nos ta duna nan nan libertat ku nan ta deseá. Pero, nan tin keda traha ku nos. Sí, bèrdat. Bo ta komprondé mi? Bèrdat. Pasobra ora nan haña nan libertat, nan no tin nada. Nada! Nada! Bèrdat mi no pensa e kos ei. Bo ta komprondé? Awor ki ta nos ta duna nan kuminda, nos ta duna nan paña, nos ta duna nan espasio pa biba. Sí. Bo ta komprondé? Awor, e ta bira simpel. Nan ta traha, pero e sèn ta keda bin pa nos mes bèk. E kos ei ta zona mi interesante. Ai, ai, ai. Awor, kiko nos por hasi ku Ka, ku a kaba di inbertí su kantidat di sèn? Ta riku mi ke bira? Sí, warda, warda, warda. Si nan ke nan libertat, nan tin ku kumpra. Esei ke men si el a kumpra nan pa 40. Ke No sé hubo? ku hisa prijs. Hisa Sí, prijs. sí, sí. Ami ta kere 50. 50? Ami ta bisa 75. Ami ta kere den 125. 150. 175. Mi por pidi 200? 200 ta bon. 200 ta bon. Perfecto. Perfecto. Nos ta bisa nan nos ke 200 florin pa kada katibu ku nos haña. Goed zo. E ta interesante. Interesante. Pero tin mas, tin mas faktornan ku nos no a tene kuenta kuné. Imaginá bo ku awor aki mes ku nan ta wòrdu batí, nan ta wòrdu di straf, nan ta wòrdu maltratá, ainda nan ta rebeldiá. Tende, tende! Serka ami, mi ta bisa bo, si, si, si Buchi Fil tabata serka mi, si Buchi Fil tabata den mi tereno, mi mes tabatié, mi mes tabatié. Mi ta hisa un bati mula no, dispidi tur su fundamento. Trankilo bo, trankilo bo, trankilo bo. Awor aki nos no por hasi esei mas pasobra nan ta sernan liber, nan tin derechi. Anto no tin diferensha den nos ku nan. Nos ta hende sivilisá. No, no, no! Mi no ta di akuerdo. Mester buska un nòmber pa nan. Nan no ta mes kos ku nos. Naturalmente. No! No por! Bo ta imaginá bo? Bo ta imaginá bo? Nan ta kere den mesun esposo No! ku ami? Mi kara ku kara na drechi ora ta kere bani mi? No! Permití mi, damanan, permití mi, damanan i kabayero, mi a keda pensa un ratu riba lokual señor Bu a bisa, anto e ta preokupá mi un tiki pasobra Si e bai ataká nan, lei ta bai kastig'é i mi ta kere nos mester di un manera pa por kontrolá e animalnan aki. Anto e mihó ta ku den mi análisis e hendenan aki ta masha kreyente. Nan ta ferviente keredó den Dios. Anto e ta fásil. Sí. Pastor. Pastor. Laga pastor dominá. Iglesia! Nos por Construi nan iglesia, rondó di esei nos ta traha nan kasnan. Sí, nos ta traha diferente di nan. Nos por laga Monseñor Nitwin atendé ku nan. Laga e atendé ku nan, ta p'esei ei e tambe ta doe katibu. Nos tin tur kos kontrolá. E ora ei nos sa kiko nan ta pensa. Nos ta keda ku e dominio riba nan. Korekto! Foral ora nan mi konfesá na pastor. Sí. Kiko? Mi ta pensando mas manera pa nos gana mas sèn. Pasobra awor aki nan ke ta liber. Nan lo bin tira na nos kara si nos no ta liber mas. Algun di mi nan a kuminsá grita kaba, Si shon ke bati, shon bai bati shon su mama. Awel mi ta e mustra nan ku awor aki nan no tin nada, pero ora nan bira liber e kos lo ta ainda mas pió. Pasobra nos ta pone nan paga tera pa nan biba. Nos ta duna nan ransun. Ransun? Ransun no, nos no por yam'é ransun. Ta keda manera ta un limosna no. Kiko otro? Mi no ta mira nada otro. Wak nan ta keda e mesun katibu, solamente. Nos ta yam'é salario. Kiko? Salario? Salario? No! E kos aki mi no ta asept'é. Salario no! Señora, esaki ta. Ami por tin salario. E ta un ròl. Nan no! E ta un Ami ròl. salario. Nan ta bestia. Señora T, señora T, e ta un ròl. Un Mi ke ròl? splika mi mes. Un ròl? Pasobra ora nos duna nan e salario, nan tin ku kumpra tur kuminda serka nos mes. Ok, go. Señora T. Anto e kos aki nos lo mantené. Mi ta sigurá bo, aki 150 aña, tur kos lo ta mesun kos. Mi ta eduká mi yunan. Mi tambe ta eduká mi yunan. Magnífiko! Marta! Bon idea. Bo sa? Paso wou, mi status di mi famia mester keda na nivel. Pa aki 150 aña, 200 aña, nos tin ku keda ku plaka. Plaka tin ku keda ku den mi famia. Bo bende 200 katiba awor aki, aki 150 aña lo bo tin 2000 trahadó. Mi bende 250 katiba awor aki. Hesus, mi ta bisa bo mi ta gosa. Ai. Mi ta kere Nos a mira e glas completamente yen. Mi ke brinda! Danki Grupo Cara pa un tremendo presentacion. Bale la pena. Super sigur. Ora ki mi tin un luz hopi fel den mi cara mi no ta mira no por sta niun. Podise un hende por paga e bima. Mirando e hecho cu nos lo no tin mester di dje mas. Nos ta sigui ku e parti di e programa kaminda nos ta bai hasi un presentashon. Plataforma Sklabitut i Herensia di Sklabitut. Pa inisiá e proyekto di abolishon pa emansipashon a traha un kalènder di aktividat ku ta kuminsá for di awe pa bai kontra 150 aña di konmemorashon di abolishon di sklabitut den Reino Hulandes. Huntu ku esaki, plataforma a traha un dekreto kaminda ta hasi un deklarashon públiko pa ku e prinsipio i intenshonnan di e plataforma, osea un manifiesto. Pa hasi presentashon di e manifiesto aki huntu ku e programa di aktividat, mi ke yama dilanti presidente di plataforma, señor dòkter Anders Frank Kirindongo. Sishonan un bon tardi atrobe. Manera nos a anunsiá for di kuminsamentu, nos di plataforma a pensa di hinka un programa den otro, un proyekto, bo por yama un kampaña tambe, ku nos a yama di abolishon pa emansipashon. E elementonan di idea i filosofia su tras bosan por a tende atraves di e presentashon di Jean i Stanley un rato pasá. Pero huntu ku esei tambe nos a pensa di traha un manifiesto kaminda nos ta pone bon kla ta kiko, no solamente kiko a pasa pa medio di Lei 1863, pero en partikular dikon ta importante pa nos konmemorá e fecha históriko aki, sigur kanando pa nos yega 150 aña. Ta den e kuadro ei tambe for di novèmber nos a aserká gobièrnu, minister, tempu ya minister Jansen, i nos a kombersá tambe ku señor minister Monk pa nos huntu pues organisashonnan no gubernamental pero tambe gobièrnu asumí un responsabilidat grandi pa otro aña ora kumpli 150 aña di abolishon di sklabitut nos komo Kòrsou por hasi e komershon aki en grandi. Pues nos tin riba mesa un proposishon di joint venture di plataforma konsistiendo di diferente organisashon, ocho organisashon, i tambe gobièrnu kaminda huntu nos lo hasi un kantidat di aktividat ku aki ratu mi ta bai menshoná algun di nan. E manifiesto ku nos a hinka den otro, mi no ta bai ripití lokual boso a kaba tende kaba awor ei atraves di e presentashon, kiko ta nifiká emansipashon, momentonan importante ku Stanley a logra riba dje i tambe e lokual e ta nifiká te ainda pa nos komo pueblo. Pero mi ke solamente sita e di lastu parti di e manifiesto i al mismo tempu hasi un petishon, un yamada na tantu organisashonnan ku ta ei presente, pero tambe personanan interesá pa firma e manifiesto aki ku nos lo usa pa nos kana kuné henter aña djawor aki pa promé di yüli pa nos yega na konmorashon. E manifiesto aki no ta bisa nada straño, e ideanan ku nos a tende, hasta Minister Monk a menshoná algun ideanan, nos a tende den presentashon di Stanley Kirindongo i Jean Henriquez awor ei, pero nos ta importante pa e proyekto ku nos ta bai kana 150 aña aki tin un kara. Anto e kara ei nos ke duna e kontenido atraves di manifiesto aki. I mi ke sita for di e dilastu parti di e manifiesto ku ta bisa lo siguiente, Nos mester ta konsiente na unda nos ta pará aktualmente pa nos por sigui ku e lucha pa logra un emansipashon total di nos pueblo. Pa logra esaki nos tin ku pasa den diferente proseso. Nos mester libra nos mes di sklabitut mental, logra emansipashon mental ku a lo largu lo kondusí na independensha, soberania. Nos mester investigá nos pasado pa nos sa ken nos ta berdaderamente i restorá fayonan ku a sosodé den pasado. Asina nos por sa nos potensialnan ku ta pone ku nos ta bai kere mas den nos mes kapasidatnan. Nos mester bai rekuperá tur e kosnan ku a bai pèrdí pa asina nos haña mas konfiansa den nos mes, kere den nos futuro, fiha nos mes destino i sinti nos mes kapas pa ta na timon di nos mes destino. I, por último, nos mester studia nos historia pa asina haña sa ku semper tabatin un polítika di separashon, dividí i reina, kaminda ta mantené e polítika aki. Logrando, pues, un konsiensia históriko, nos ta bira konsiente di nos situashon i bai den e proseso di rekonsiliashon. Pues, e espíritu di e manifiesto aki ku nos hinka den otro ta bisa bon kla ku nos no ta solamente para ketu reflekshoná profundamente riba abolushon, pero tambe nos ke proyektá ken nos ta awendia, hinka, inkulká mas konfiansa propio, kere den nos mes i no den otronan so, anto A base di esei, fiha e rumbo ku nos ke kana komo pais, komo komo pueblo, pa a lo largo nos logra tambe emansipashon finalmente den forma di soberania. Pues, ku e manifiesto aki ku mi ta kere tur hende lo tin dilanti nan entretanto, nos ke invitá, i esei mi ta ripití, organisashonnan pa firma e. Duna sosten na nos manifiesto dor di pone firma di organisashon e por ta personanan tambe individual na e manifiesto aki pa di tal forma nos kuminsá fuchiabi kana e kaminda e proyekto grandi ku nos a hinka den otro pa ban konmemorá en grande 150 aña di abolishon di sklabitut. Promé ke esei pa nos bai over na firmamentu mi kier a Bisa den grandes rasgos kiko mas o menos e proyekto di 150 aña di konmemorashon ta kontené. Manera ku san sa, un proyekto grandi asina ta asuntu di finansas tambe. I mi tin ku bisa ku te ainda nos di plataforma no a keda kla ku e asuntunan finansiero pa logra e diferente proyektonan aki. Pero nos no a keda para i nos a hinka un programa den otro ku basikamente for di ku ta start ku awe i nos lo tin entre augustus ku desèmber diferente aktividat manera nos tin agentenan di lus ku lo duna formashon na skolnan. I den mesun programa, den un periodo, sorry, augustus pa december aki, nos lo hinka un programa di televishon den otro, rondó di augustus nei 2012. Na september, 23 di september pa ser eksakto, ta e fecha ku Nashonnan Uní ta konmemorá Dia Internashonal di Abolishon di Sklabitut i Komersio di Katibu. Pues ta un dia internashonal i nos na Kòrsou tambe ta duna nos aporte na e konmemorashon aki. Den mesun periodo, sèptèmber, nos lo tin tayer tokante abolishon di sklabitut ku artistanan i skolnan. Na òktober nos lo hinka un aktividat den otro rondó di e asina yamá dies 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 e. So dies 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 ta aspekto laga nos bisa polítiko, patriótiko, pero nos ke kombiné tambe ku den kuadro di nos proyektonan di emansipashon. Novèmber nos tin un nos tin un traha un video ku ta trata abolishon di sklabitut i tambe nos lo tin un konferensha internashonal ku un profèsor ku yama Profèsor Schmoll, esei ta novèmber. Ora nos bolto ai na yanüari, febrüari nos lo tin aktividatnan di preparashon pasobra tur hende por komprendé ku esakinan ta eksigí basta aktividat òbservatorio di preparashon i tambe buska fondonan ku no tin ainda, esei nos lo usa komienso di 2013 pa hasi e aktividatnan ei. Pero entre yanüari ku yüni. Nos lo tin aktividatnan promoshonal atraves di medionan di komunikashon. Den mesun periodo tambe nos lo sea start òf finalisá investigashonnan rondó di abolishon di sklabitut. Manera bo san sa, hopi di nos historia, historia di Kòrsou en general, pero en partikular e parti di sklabitut, a wòrdu skibí pa hulandesnan ku ta duna un bista distorshoná di nos historia i sigur lokual a pasa temporada di sklabitut i nos ke bòltu e plachi ei dor di duna nos propio mira komo yu Kòrsou progresista riba e parti ei di nos historia di Kòrsou. Den e periodo ei tambe nos lo desaroyá material edukativo históriko pa skolnan komo kier ku nos ta konvensí ku si nos no hinka historia di Kòrsou di nos mes den nos enseñansa aktual, nos tin un problema serio pa formashon históriko di nos generashonnan ku ta bini. Ya kaba nos por a konstatá, nos ta konstatando ku e konosementu di historia serka nos hóbennan ta sero punto sero. Ante kos ei ta un desaster ku nos no por sigui mas mantené. Den e kuríkulo di enseñansa ku nos tin aktualmente, nos mester tin mas atenshon pa nos historia, pa nos kultura, pa nos propio geografia, pero banda di esei bo mester tin e materialnan pa bo por kompañá e materianan den e kuríkulo nobo ku nos ta para p'e. P'esei nos ta spera di haña yudansa di e gobièrnu aki. Pasobra nos no papia di skol por nada, pero mas importante esei ta kua kontenido bo ta duna na enseñansa nos hóbennan ku ta lantando aki ku mañan ku Dios ke mester bira e backbone di e komunidat ku nos ta desaroyando aki. Entre mart i yüni nos lo tin diferente eksposishon, eksposishon den skol i barionan i tambe diferente programa na radio i televishon. Pasobra informashon, informashon, informashon ta sumamente importante. Esei nos a karesé hopi di dje awor aki. I finalmente promé di yüli nos lo kouserá ora e proyekto, anke e aktividat ta sigui sí, pero e parti formal promé di yüli e ora ei ta e fecha di 150 aña di abolishon i nos lo spera ku atraves di un dekreto di gobièrnu Lo deklará promé di yüli, meskos ku otro paisnan den nos region, meskos ku na Surinam, Dia di Emansipashon. Nos lo tin tambe Marshe di Empresa Chikí di atrobe eksposishon, final, final, final di eksposishon, diferente seminario i tambe un kaminata. E programa mas ekstenso por lokual ta bai tuma lugá promé di yüli otro aña ku Dios ke, natural nos lo saka na su debido tempu. Pero en todo caso, locual bosan tin bosan dilanti na un bista global di e diferente proyectonan cu nos tin. E fecha aki mi kier a na nomber di plataforma pidi tur hende cu si bo ta sinti bo liber, bo ke duna un aporte na diferente di proyectonan cu bo ta lesa den programa aki, sinti bo liber pa acerca un di nos pasobra nos mester mas forsa di hende, manera nan ta bisa menskracht. Ok, bisando esei, si ta e programa, mi kier pasa over e ora e parti di e esnan, organisashonnan, personanan ku ta ke duna un sosten na nos manifiesto dunando nan firma tras di dje. I akinanan mi ta kuminsá ku mi mes firma komo plataforma. Sklabitut i herensia di sklabitut i despues akinan nos tin Asosiashon Promoshon Konsensia Históriko, nos tin nam, nos tin Museo Tula, Kas di Kultura, Plataforma Bèrdat Históriko, Identidat, Komishon Identidat Kolektivo, Fundashon Sabaneta Historia i Katibu, Biblioteka Nashonal Frank Martinus Arion i tambe posibilidat pa personanan individual. Ok. Danki señor Kirinoco. Mi ke yama dilanti awor na Fundashon nam pa hasi firma di esaki. Mi direktor, ami ta antropólogo di nam, mi direktor señor Richnel Axano lo pone e firma. Danki. Mi ke yama dilanti koordinador di Museo Tula, señora Jean Henriquez, pa firma pa Museo Tula. Danki. Mi ke yama dilanti direktor interino di Fundashon Kas di Kultura señor Gilbert Basilio pa pone firma pa Fundashon Kas di Kultura. Danki. Pa Plataforma Bèrdat Históriko mi ke yama dilanti señor Stanley Kirindongo. Danki. Pa Komishon Identidat Kolektivo tin representante Marlon Regales. E ta hasiendo programa pero e ta por bifi un ratu si. Danki. Pa Fundashon Sabaneta Historia i Katibu mi ta yama dilanti señor Rudy Sencha. Danki. Mi ke yama dilanti representante di Biblioteka Nashonal Kòrsou, Frank Martinus Arion. No tin representante aktualmente ku nos. Ok, mi ta pasa awor pa invitá tur esnan presente ku ke aportá i ku ta sinti nan mes identifiká ku e manifesto ku nos a presentá awe, ku nan por pasa i duna nan sosten mediante di nan firma riba e manifesto ofishal. Danki na boso tur ku a sostené nos mediante boso firma. Mi ke yama danki spesialmente na Ayala de Wind ku ta un dje hóbennan den sala aki. Mi ta yam'é danki spesialmente pasobra. Nos por hasi hopi, pero sin nos hóbennan tur nos trabou aki un par di aña lo keda en bano. Nos mester di nos hóbennan pa sigui karga loke nos antepasadonan a kuminsá i loke nos a sigui kuné pa e generashonnan ku ta bini. Tira awa na tera, tira awa, tira awa i pidi mama tera salud i forsa pa esnan ku a keda. Oh tira awa na tera, tira awa, tira awa i pidi mama tera salud i forsa pa esnan ku a keda. Salud i forsa pa esnan ku a keda. Troe watra na goro, troe watra, troe watra na goro, baby mais. Oh, troe watra na goro, baby mais. Troe watra na goro, baby mais. Oh, troe watra na goro, baby mais. Troe watra na goro, baby mais. Tira awa na tera, tira awa, tira awa i pidi mama tera salud i forsa pa esnan ku a keda. Oh tira awa na tera, tira awa, tira awa i pidi mama tera salud i forsa pa esnan ku a keda. Salud i forsa pa esnan ku a keda. Troe watra na goro, troe watra, troe watra na goro, baby mais. Oh, troe watra na goro, baby mais. Troe watra na goro, baby mais. Oh, troe watra na goro, baby mais. Amadu, mɔgɔ kana fantanw kɛ bolokɔfɛfɛn ye. Fantanw sɛgɛnna, fantanw ɲanina. A ye hinɛ fantanw na, a ye fantanw ladon. Aw ka fantanw dɛmɛ. U ka kan ni dɛmɛ ye kosɛbɛ.